Finalement, on atteint le Furtwänglerhof, encore le corps même de la ferme. Cette chaleur qu'on ne retrouve qu'à l'intérieur de la bouche, cette chaleur qu'on ne retrouve que sous les bras, cette chaleur qu'on ne retrouve que dans la grotte entre les jambes, cette chaleur qu'on ne retrouve que dans cette chambre, monument de chaleur, épicentre de la chaleur, malgré la mâchoire arctique de l'hiver. Je n'oublie pas et de loin pas mein Tannenbaum et mein gelähmte Winterbrot. À nos lèvres, la laine bouffante des météorites comme leur queue se croire perdu, lost my ghost, même à deux doigts des villes. Ce surprenant bonheur d'être faussement, sérieusement, vraiment pas perdu. Dans le chaos du terrain et sa sœur, Vogesen a touché du doigt. J'accède par l'ascension d'une hélice au ciel surpris, blanc, vierge et perdu. Me voilà perdu, Isolde, perdu face à la femme, femme. Son ventre, feu des viscères, grosse des mamelles du troupeau, foin piquant, opaque fenêtre, à peine des loupes sur l'homme à l'affût pendant, homme courroucé pendant. Nous rendus face à la ferme devant les crocs bavants du molosse, waf, waf, nos extérieurs à ça, les mamelles du troupeau. Là, l'eau lisse, lumineuse, élit le lieu pile pour le lit, vers la Bratislava ville, la rouge Belgrade ville, la noire mer pour les bleus valses. Ti, do, non, voilà. Nous, égayés, gais de notre impertinence, pissons là dans la source érudite qui sait le sang de l'histoire qu'elle charrie jusqu'à la noire mer. Source momentanément époustouflante dans le bain cosmétique de neige encore vive. Après l'été, on renifle la pierre excitée, chaude au carrefour, on croise d'autres errants magnifiques en quête de ce silence au contour flou. Vous savez, ce mutisme magnétique orthogonal qui froisse les hiéroglyphes mobiles au vent des sapins crus. On suit l'obsession rectiligne des chemins. Les enfants nomades criblent les sentiers d'injures et hortent le sol furieux contre leur père, maniaque de marché. Ce qu'à présent je n'ai osé dire, su dire hors de mon haleine pimentée calamiteuse, hors du goût de gentiane et de pissenlit parachute, agglutiné aux lèvres, imprégnant la ronce des canines, homme fétiche rencontré dans le doute du bois. Et je te cause, métronome de marche et de pensée, car dans moins d'un instant de seconde, tu n'escorteras plus mes vilains pas de vieillard, ni mes sauts orgueilleux de vierge. Encore moins la trajectoire pétillante de mon indocile désir. Me voilà à jamais dans la mort soudaine de l'immobilité. Eliot Irgendwo pour Dimosios Ergasia in Géographie, 17 mars 2013, Cough Island, Irlande.